weather bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Southern Ontario at 1:12 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, August 1st, 2011. A severe thunderstorm warning is issued for Pickering, Oshawa, Southern Durham region. A severe thunderstorm watch is continued for City of Hamilton. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Ontario à 1h12, heure avancée de l'Est, le lundi 1 août 2011. Une alerte d'orage violent est émise pour Pickering, Oshawa, région de Durham, sud. Une veille d'orage violent est maintenue pour la ville de Hamilton. The Environment Canada forecast issued at 12:47 a.m. Monday,